Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali siri tadabbur kita Al-Baqarah 177. Kalau kita bagi tema lebih kepada amal kebaikan. Kalau istilah Quran itu al-birru, ya, al-birru. Ada kaedah baca lain juga al-birra. Tapi kalau ikut dalam Al-Quran ini, kalau dia diletak laisa birra, itu birra itu kebaikan. Cuma menyangkut soal amal. Lihat ayat dia, auzubillahi minasyaitonirrajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qiblal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyina wa atal mal ala hubbi zul qurba wal yatama wal masakin wabnis sabil wasailina wa fir riqab wa aqamas salat wa ataz zakah wal maufuna bi ahdihim iza ahadu was-sabirina fil ba'sa wat-tarra wa hinal ba'si ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Dalam ayat ini Allah menyatakan, bukanlah menghadap wajahmu ke timur, ke arah timur dan barat itu suatu kewajiban, kebajikan. Akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah dan hari kemudian, malaikat-malaikat, kitab-kitab, nabi-nabi, dan memberikan harta yang dicintainya kepada kerabatnya, anak-anak yatim, orang-orang miskin, musafir, ibnu sabil, yang memerlukan pertolongan, dan orang yang meminta-minta, dan memerdekakan hamba sahaya, mendirikan solat, menunaikan zakat, dan orang yang menepati janjinya apabila ia berjanji, dan orang-orang yang sabar dalam kesempitan, penderitaan, dan dalam perperangan. Mereka itulah orang yang benar imannya. Mereka itulah orang yang bertakwa. Sedikit kisah tentang ayat ini, situasi Yahudi dan Nasrani. Yahudi masih sentimen main tentang kiblat. Masih kecoh. Bahasa kita masih main isu. Sebab ayat tentang kiblat dulu. Dan yang hendak supaya tetap kita menuju ke Baitul Maqdis. Kiblat. Sementara Nasrani-nya lain lagi, bersalahan daripada nya ke barat. Isu juga ceritanya. Jadi ayat ini ada hubung kait. Tapi Allah menjelaskan laisa birra.
Bukanlah kebajikan itu. Artinya sini menyangkut soal amal kebajikan. Dijelaskan di sini kata Imam Qurtubi ada 11 hal. 11 hal ini itu yang disebut itu tadi. Jadi kata para mufassir tak usah dalam As-Sa'di ini sendiri, di sinilah merangkumi seluruh amal kebajikan digambarkan semuanya. Keseluruhan amal kebajikan. Tapi kalau dibahas satu-satu jadi berat. Tapi secara ringkasnya diberitahu di sini adalah pertama itu orang yang dikatakan dalam amal kebajikan, amal kebaikan pertama yaitu orang yang beriman kepada Allah. Bila dikata beriman kepada Allah, full dah. Full package itu. Maksudnya apa? Keseluruhannya dari Allah Subhanahu wa taala. Apapun perintah, apapun larangan, apapun tegahan, apapun suruhan, semuanya dari Allah. Dah memadai semua. Nak dihalus lagi beriman kepada Allah, namanya, sifatnya, perbuatannya. Kalau kita belajar dalam ilmu tauhid nak asma, kemudian nanti af'alnya, itu akan mencecah kita pelajarannya lama. Tapi nak beritahu di sini dia dikatakan bila ada isu orang yang mengisukan urusan kiblat menjadi keutamaan, menjadi suatu yang penting. Apa maksudnya di sini itu? Yahudi itu di sini. Nasrani juga isunya. Rupanya Allah SWT mengatakan bahawa bukan sekadar itu, bukan ya yang kita nak bisin, yang kita nak gagu. Banyak hal lain yang kita nak pola. Priority amal. Kalau kita kini itu bahasa mudah saya bermain konsep, bermain isu. Tapi isu utama kita apa? Kalau kena pandai menapis itu. Banyak hal, banyak perkara. Isu utama kita apa? Ya, maka Allah mengatakan, bukanlah menghadap wajahmu ke arah timur dan barat itu suatu kebajikan. Akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah. Laisa birra an tuwallu wujuhakum qiblal masyriqi wal maghrib walakin birra man amana billahi wa yaumil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyina. Terus. Maka di sini dijelaskan apa? Rukun iman. Ini prinsip. Kalau prinsip ini dah settle bahasa kita, yang lain mudah. Selalu prinsip settle. Dan apa aja isu kita? Macam ni tentang undang-undang ni, kita beriman dengan kitab masih problem. Kena ada isu halwat beriman kepada malaikatnya, si settle. Cuba kita nangga. Kenapa itu terjadi? Rupanya di rukun iman itu permasalahan. Mungkin katanya betul beriman kepada Allah. Kata. Banyak perkara mudah settle. Ini contoh. Isu ekonomi. Saya suka ambil isu ekonomi itu. Isu kita sekarang. Buat tadi pembaziran banyak. Okay. Duit si tahu 7, 2. Duit di monopoli 3. Okay. Harta monopoli. Yeah. Harta monopoli kalau kita nangga, bila menyangkut soal zakat, apa zakat kita dah dilaksanakan semuanya? Belum. Sakit Baitul Mal nak melaksanakan. Banyak lagi orang yang kaya, imbangan kekayaannya itu sama dengan tuntutan zakat. Okay? Sebab nanti zakat bukan aja kita zakat mal aja, pertanian. Muna kereta bersusun, mudah paling murah 300,000. Emas. Okay? Banyak mak, belum lagi ditarik semua ya. Itu dalam kaedah ekonomi Islam. Kalau dalam sistem ekonomi itu, individu kaya, negara kaya. Kalaunya individu kaya,
negara si kaya itu kapitalis. Sehingga nanti terpenuh semua di sini. Ini kalau kita melangkap yang ke soal tentang mengimbangi jenjang sosial ekonomi. Mengimbangi jenjang itu apa? Tingkatan itu. Kena ada miskin, kena ada kaya. Kalau zaman Umar bin Abdul Aziz sampai ke tahap si ada orang lagi nak diberi. Oh, tahap ya kan? Siapa berhutang? Ya Allah. Level apa ekonominya? Tinggi kan? Tinggi. Yang itu kalau kita neliti taat dalam ayat ini, okay. Pertama, settlekan dulu masalah keimanan kepada Allah, urusan keimanan. Itu di sini iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada kitab, iman kepada nabi. Bahawa dalam tutnya cerita memberi harta yang dicintai kepada kerabatnya. Itu saya nak bahas akrabin itu. Kalau dalam istilah tu Zulqurba orang yang gini ya, masih ada hubung kait dengan kita, kekeluargaan. Itu menjadi keutamaan. Nyada nanti kalau fakir miskin, ada fakir miskin keluarga. Yang utama itu fakir miskin keluarga. Baru selepas itu. Sebab itu agama membahas detail perkara itu. Kemudian ada nanti menyangkut orang yang dalam perjalanan, Ibnu Sabil. Jadi kita si nandah orang gejak dalam kesusahan. Dalam perjalanan ini mungkin satu daerah ke satu daerah, satu negeri ke satu negeri, ya dalam perjalanan. Dalam pengembaraan. Okey. Tapi tangga juga lah. Punya pergi ke sini, nak pergi ke Cameron Highland, berkena nak bertaruh judi. Dapat kita nak nulung, nak kedat. Tentu perjalanan yang baik. Sebab itu nanti ada kita belajar tentang salat jamak, salat kasar itu tujuan baik. Member nak pergi ke Cameron Highland, Cameron Highland cari buah, mencari bahan-bahan ekonomi, pakai ekonomi umat, itu lain cerita lah. Okay? Kemudian dikatakan menolong musafir, memberi harta yang dicintai, itu berat. Okay? Kena berat. Saya pun bila renung ayat tu, kita ke label dia memang sulit. Nak ni yang ku sayang, nak ni itulah diberi atau doh. Berat tak? Berat. Itu saya pernah cerita dulu. Pen naik lift, temu anak buah. Cak nak pen su tu. Minta su. Pen mahal. Bagi saya lah. Dari istana kan. Ini kayak berat hati beri je tu. Baru saya tahu bahawa cinta saya dengan dunia itu terlalu tinggi. Hanya sebatang pen aja. Itu pengajaran saya pun. Anak buah minta. Bagi saya apa halnya pandai bertemu dan apa halnya ingin dengan pen dia. Bagi saya Allah sedang uji saya. Kita baru-baru angkat ceramah, diberi uang hadiah, pen dia yang mahal. Pen dia lah dipinta. Aduh. Berat tak? Oh, saya uji betapa besarnya dunia dalam diriku. Maka jangan herat, maka kecillah akhirat dalam diri kita. Sebab dunia itu besar. Bila saya baca sirah, saya sih nak banding saya dengan Sayyidina Umar lah. Sayyidina Umar kalau perang Hunain itu separuh hartanya. Kalau Abu Bakar, full habis. Okay? Mun saya berat, sahabat pun berat. Label sahabat nak. Yeah. Tapi label sahabat miskin-miskin mereka itu, mereka menjadi orang dermawan mencari. Bukan diminta. Yeah. Itu label sahabat. Lepas itu mereka disebut sebagai dermawan kerana mencari. Bukan
diminta kini tu bila kita madah boleh minta bantuan, surat dulu permohonan. Itu bezanya. Okay. Ketika dalam perang Hunain, itu memang cobaan bagi para sahabat. Jadi Sayyidina Abu Bakar sebagai teladan, sebagai contoh apa yang dia cintai. Kemudian tadi cerita tentang musafir, cerita tentang anak yatim. Anak yatim itu ada dua kategori. Kalau kita nak kata, kategori kalau dia yatim masih ada ditinggalkan harta anak itu, dia tidaklah lebih utama dibanding anak yatim yang memang si ada apa-apa. Okay. Macam siapa waktu tu yang katakanlah Datuk Taib anak yatim tak? Si ada bapa. Macam ni. Yatim juga. Bukan anaknya, madah lah. Madah contoh supaya faham. Siapa lagi anak yatim? Tapi million A. Bukanlah jadi keutamaan. Kita maksud ni, nah, dah si ada mak bapak dan si ada berpenghidupan. Itu menjadi keutamaan. Itu dalam agama kalau bahas itu detail. Miskin, lagi fakir. Punya fakir miskin, itu ada istilahnya namanya keutamaan. Kalau tadi kata orang miskin, tapi tu orang miskin di luar, tu orang miskin keluarga utama, akrabin, zulkurba yang paling dekat. Kena antaranya dibahas para ulama mengundang fitnah. Okay. Mengundang fitnah, nak dekat aja sik. Cuma nanti kan ada isu tentang kurban. Itu lain lagi cerita. Tentang kurban luar negara dengan dalam negara. Kalau kita dapat laksanakan dua-dua. Melihat kepada keperluan. Okay. Macam sekarang itu isu tentang macam ni, boikot yang dalam negara untuk kesuksesan luar negara atau gini. Ini nilai utama. Tangga. Kita menggunakan kaedah imbangan mudarat besar, mudarat kecil. Itu pakai imbangan dalam agama. Okay. Kalau di sini nyawa yang hilang, situ hanya si makan 2-3 hari, nani imbangan kita. Itu cara ngimbang. Saya malah nak berhujah tu, berhujah besar panjang. Ustaz-ustaz pun berhujah tu. Kita boikot orang saya dah dapat kerja. Masih lagi dapat nyambil midin, jual midin. Enggak? Masih dapat lagi hidup nak? Masih dapat dibanding yang sinun. Nyawa, taruhan. Nah, kita sedang menyelamat nyawa di sana untuk di situ memang tersendat dulu. Bahasa kita apanya agak sakit sikit lah. Tapi di sini adalah nyawa hilang. Ini cara ngimbang itu memang berat. Kan isu di Indonesia itu, nak di sini di tangga, kita situ kelaparan. Kelaparan kita lagi masih dapat hidup. Berkata derajat kita, mun saya jawab di Malaysia, derajat kita di Malaysia tu masih ada majlis makan. Mun ada majlis makan, kaya lah negara ya. Makan pun ada majlis. Boleh faham? Mun minum pun high tea, mesti label tinggi. Si mau minum rendah-rendah, kopi kita di dapur ya si mau. Ada kopi di dapur bagi kita high coffee ya. Bagi saya lah. Century je mana-mana kedai kopi di luar nak kita high kopi dia. Apalagi bila duit dibuang-buang. Okay. Kita boleh je nak corner lagi. Pakai apa nak buang ke bunga api? Kenapa? Nah, saya tu berhadapan dengan kenyataan. Banyak lagi yang lebih utama daripada nak kedai. Ada yang lebih utama. Begitulah mada awal. Saya mengeluh 3 kipas dinding. Sebelum sikit aman. Daripada kita buang bunga api, 3 atau 4 kipas dinding. Bak suruh ada madah ustaz, bawa pemesyuarat 2-3 hari. Nun dah tidak, nun babysit nun. Okay. Jadi, itu yang maksud saya. Kita ada yang priority di dalam kehidupan daripada yang membuang yang lain-lain. Banyaklah kita cerita-cerita yang lain. Yang pembaziran kita tinggi. Okay. Dan
keseluruhan ayat ini kalau kita nanggah genong, kejenjangan sosial itu, isu sosial dalam masyarakat itu nama disebut sebagai sosial ekonomi. Islam dah settle kan? Ya? Tapi prinsipnya jadi berpijak daripada akal, beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada Nabi. Maka nanti isu ekonomi settle. Apa sebab banyak pembaziran terjadi? Keimanan itu pertanyaan. Okay? Coba. Untuk hadiah orang berjoget, bernyanyi, lebih besar daripada apa? Keperluan kebajikan. Saya sering kadang-kadang buat perbandingan. Kori kebangsaan dapat duit 10,000, piala pusingan, sijil, umrah. Free umrah. Hadiah umrah. Kalau hadiah umrah katakanlah 10,000. Ambil camai aja lah kasar. Dengan ada bawa 20,000. Orang terjun makin slow bip. Dia maksud saya. Tak? Orang yang ngembak lagu gemilang. Berapa yang dia dapat? Okay. Yang baca Quran kita dengar dapat pahala tak? Yang baca dapat pahala asal ikhlas semua nak. Yang tadi gemilang dapat pahala je kita. Saya tu jadi nganuk orang saya tu. Tapi saya nak beri contoh. Saya si jealous saya tu. Kenapa nak di jealous dia si dapat dengan saya? Saya bukan menyanyi. Tapi saya nak buat perbandingan imbangan keperluan bahasa kini itu nyebut priority. Nah ni lebih utama. Okay? Banyak saya kata pembaziran ini terjadi. Jadi prinsip asas itu kalau ada keimanan kepada Allah ini saya akan membazir. Betul tak? Beriman kepada Allah, tidak membazir. Bagaimana si settle-nya apa? Prinsip tadi, akal tadi. Beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada Nabi, ya belum settle. Bagi saya. Betul? Saya kata tepat ayat ini untuk kita buat kajian problem jenjang ekonomi, sosial ekonomi kita itu. Kalau beriman dengan Allah settle semua nanti saya terus terang, dia nanti hartawan yang dermawan, miskin yang sabar. Sukses masyarakat. Ini tu hartawan yang kikir, si miskin yang hasad, dengki. Akhirnya terjadi apa? Rompak kan? Gagut. Apa sebab? Si miskin ini dengki. Kalau si miskin yang sabar, lain. Saya sih nggak ada orang kaya aja. Yang miskin aja. Si miskin yang sabar, artinya beriman kepada Allah. Dia sabar, walaupun miskin. Kalau si miskin yang si beriman kepada Allah, dengki. Makanya akan merompak. Masalahnya, orang kaya yang si dermawan. Kalau orang kaya dermawan, miskin yang sabar, kacak si masyarakat. Kacak. Masalah sekarang itu, orang kaya yang kikir, si miskin yang hasad. Terjadi jenayah. Macam saya nanggah juga kisah orang kes rogol terjadi. Saya nanggah dua pihak. Pihak pertama pihak yang dirogol, pihak kedua yang merogol. Pihak pertama nya nang undang supaya nya dirogol. Jadi kewajaran itu wajar juga lah nya dirogol. Pakaian seksi. Istilahnya rogol lah aku. Lebih kurang macam ya lah. Sebab ia seksi. Dalam agama mun beriman kepada Allah apa? Tutup aurat. Logiknya kena ya. Mun dia tutup aurat si ada mengundang. Pahal mata kita mau nyelin kami. Orang laki ya memang sejatinya lanji. Pelik bahasa kita pagi. Munang orang laki ya lanji, nang original. Murang laki ya si lanji dengan orang puan,
diragui kelelakiannya. Somethingnya. Kena saya berani umadah ya. Ujah kita dah sering saya beritahu. Zuina linnas syubu syawat minan nisa. Diperhias indah pada pandangan lelaki. Itu wanita. Cuma kalau lelaki beriman, ini akan yang kedua. Untuk yang lelaki. Tundukkan pandangan. Nanti dalam Islam sistemnya apa? Perpisahan antara lelaki dengan perempuan. Kenapa kita berjarak? Kenapa si perempuan si sama Sabtu? Aku mau Siti Nurhaliza imam depan. Mau lagi Masih Dayu. Lagi sedap ayunnya. Lain cerita kita pagi tu. Dah Masih Dayu jadi imam. Ajaran sesat Ustaz Suwini tu. Sebab itu kenapa dipisahkan itu? Sebab itu nanti syariat. Larangan dan tegahan itu ada sebab-sebabnya. Ada hikmahnya. Okay? Sebab itu kita jangan ada kadang-kadang dengan syariat kita sih dapat menjangkau. Kita belum ke tahap itu. Ilmu itu. Macam dulu dikatakan kita baca dalam kajian sains, kami terbangkan besi. Nak pecah malah. Macam ni nak mikir ayat tu. Kami terbangkan besi. Besi terbang. Rupanya cerita itu dibuat kajian tentang lentuman yang terjadi ketika alam tercipta. Sains, mada, teori Big Bang. Maka terjadilah yang namanya gas, oksigen dan semua itu padat, pecah, panas, ada jadi besi, ada jadi plumbum, ada jadi aluminium, ada jadi batu, ada jadi batu yang proses terjadi, makalah ada belian. Okay. Belian nak ialah batu lah, bukan dia beradik dengan serangan. Okay. Jadi semua itu terjadi, maka nak meletus, terbang. Maka keluarlah teori konsep bunga mawar. Letupan pertama, teori Big Bang. Seketika alam ini diciptakan. Bawa betul. Kalau macam ya memang terbanglah besi. Okay. Terbang dalam arti kata, jadi planet, jadi pelbagai, apa lagi, asteroid. Ketika kita faham tentang ayat itu, kita belum sampai ke situ. Okay? Ketika kita baca ayat aja, rejamlah. Rasyad nak aja, keras nak aja Islam. Tunggu dulu. Okay? Rejam itu salah satu alternatif andai kata. Jangan difokus ke pelaksanaan rejam. Fokus apa hikmah di sebalik hukum. Curi, tetak, kita fokus. Tetak lah ni, tetak full ke tetak lengan aja ke tetak jari aja. Seolah-olah jadi macam agama si bagus, tunggu dulu. Macam zina tadi. Kejam. Apa kata? Wala takrabu zina. Ayatnya si dipikir. Jangan dekati. Bila jangan dekati, hal-hal yang proses kepada zina itu jangan dibola. Apa aja yang mengundang tadi? Seksi. Itu apa? Bunga-bunga zina. Kita terfokus rejamnya. Nah, sebab itu saya sering menggunakan kaedah. Alhamdulillah yang buat kajian, yang buat tesis tentang ayat-ayat prevention, ayat-ayat preventif. Bila dicari ayat-ayat preventif, inilah solusi alternatif untuk menyelesaikan masalah kalau jenayah kriminal, kalau problem ekonomi, sosial ekonomi, kalau nanti menyangkut soal pribadi, nanti sahsiah, ada semua. Tapi ada sinusun ayat. Inilah ayat-ayat prevention. Masalah kita ngikut ayat prevention ini, maka terjadilah. Okay. Nah, terakhir ini isu tentang, ini juga tentang perkahwinan. Ada kena tipu, ada kena ni, itu macam-macam. Saya kata, itu ada cerita tentang janji. Tak? Tapi janji itu tadi, dicerita 4
Kedua, sebelum beriman kepada Allah dan hari akhir. Baru saya kata solusinya settlekan keimanan umat, baru masalah-masalah sosial ini akan settle. Mun orang banyak solat, orang banyak beramal soleh, kriminal kurang. Tapi bila kita nanggah, mencuri tetak tangan. Kita ragu ke sia? Kita sih fokus kepada akar umbi penyelesaian. Dan juga ada di cerita ini, dan orang-orang yang sabar dalam kesempitan. Yang ni nak sabar. Itu yang saya cerita tadi. Mun ada lahir dalam masyarakat, hartawan yang dermawan, miskin yang sabar, settle. Tapi kalau hartawan yang kedekut, miskin yang dengki, hasad, problem masyarakat. Lepas itu sekarang tu cerita kita apa? Contoh yang madah dengan Ustaz, kita isu rasuah tu Ustaz. Saya madah. Mun saya madah waktu tu solusi untuk orang umat Islam, baguskan semayang. Susah orang nak nerima. Aku dah semayang Ustaz. Ya, baru fikih ya. Baru fikih. Baru rukun syarat. Dihayati solat ni. Munya dihayati, si mungkin. Coba dihayati. Allahu Akbar. Nya si akan sombong. Tahu reti apa Allahu Akbar. Nya si akan sombong bila tahu apa arti sujud itu. Nya si akan tergiur bilanya dah diterang tentang kiblat. Apa itu kiblat? Wawasan gagasan hidup. Apa arti sujud itu sendiri? Tunduk hati, tunduk jiwa, tunduk raga dengan ketentuan Allah. Sujud itu fikihnya. Yang penghayatan sujud itu adalah sujudnya kehendak diri kita. Sujudnya, mun orang bijak pandai, utak ya suruh sujud juga. Jangan ngikut aiting lah, jangan ngikut. Muka madah sujud subhana rabbiyal a'la. Aitingnya tinggal dulu. Nak kata aku ya. Nak ku mau ya, tinggal dulu. Itu makna sujud. Itu kita ni dapat, kita sini ni dapat. Jangan jambi. Kita ada urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kalau sekarang cerita tentang logik perang di Palestin, seminggu settle. Ekologi kita mun aiting kita nak. Perlengkapan paling canggih di dunia Israel. Tak nak angkat tenteranya. Okay, datang member si berselepa yang melawan. Ikut utak memang 3-4 hari settle lah. Tapi tidak. Bila nanti dalam sesuatu perkara itu yang menyangkut tentang, kalau orang menyangkut tentang keyakinan kepada Allah SWT, itu susah. Luar batasan akal. Sebab itulah ditampilkan cerita Fir'aun. Diceritakan tampil Qarun. Sebesar-besarnya pun takut dengan Nabi Musa. Nabi Musa si ada tentera. Takut. Hebatnya Namrud. Kerajaan. Hanya takut dengan Nabi Ibrahim. Siapa Nabi Musa? Siapa Nabi Ibrahim? Itu yang saya nak beritahu kita semua. Nanti pertolongan Allah untuk orang yang dari sudut persenjataan memang mungkin. Dalam perang Badar ajalah logiknya. Perang Badar waktu ya disebut sebagai junudullah, itu tentera-tentera Allah berbentuk hujan, angin, ada satu lagi nuas. Tentera Allah. Nuas itu apa? Ngantuk. Memang tentera Allah je lah. Sahabat Nabi ditidurkan oleh Allah kerana keletihan. Dan tidurnya untuk ngambil energi. Cerita tidur ada sih dalam Quran. Selain cerita perang Badar. Tidur Ashabul Kahfi untuk menyelamat keimanan dengan take time. Tunggu dulu. Habiskan beberapa kurun. Baru kita orang bangkit. Tidurnya sahabat Nabi dalam perang Badar untuk ngambil energi. Allah tidurkan nuas namanya. Malaikat tu
Turun, saya nanggah ribuan malaikat turun. Saya bila mengajar sirah, ngasih ribuan, satu aja omnibus cukup. Geng dah Abu Jahal ya. Tapi kata ahli sirah, Allah nak nunjukkan kalau Allah nak nolong ribuan malaikat turun. Tapi Nabi sih boleh juga bersandar. Malas aku pergi perang. Malaikat dia suruh turun rel. Kau turun je. Anda kan madah kami ya. Madah main rel aja. Turun je you. Ay malas. Siada yang namanya perjuangan Nabi. Siada namanya perjuangan sahabat. Sahabat Nabi. Baik itu Nabi si dalam sirah hidupnya si banyak menggunakan kaedah apa? Mukjizat. Ya kalau nak minta dengan Allah boleh settle. Sampainya di offer. Malaikat Jibril dah madah. Kan Nabi ditikam dengan batu sampai berdarah apa semua berdakwah ke Taif. Malaikat dah offer, ya Rasulullah, izinkan aku angkat gunung tu, aku hempap penduduk Taif tu. Kata Rasulullah, wait a minute. I think, lebih kurang bahasa kita. Jangan dulu. Kena mungkin anak cucunya beriman dulu. Yang kedua, dan si tahu tentang nilai beriman ini. Malahnya doa, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ya Tuhanku, bagilah petunjuk kepada kaumku. Nak menunjukkan sayang nabinya kepada umat. Kalau bahasa kita tak ada geram kena anak orang nak. Kat, entak tak sia. Entak, mbap terus. Kalau dimbap terus apa ceritanya? Si ada lagi penduduk Taif, siapa nak diagak kita lagi? Itu saya bahas tentang fik dakwah, visi Nabi itu jauh. Adakah dengan penghancuran itu menyelesaikan masalah? Belum tentu. Kadang musuh-musuh Islam menggunakan kaedah ini, penghancuran. Kata. Dibunuh Ahmad Yasin. Settle si Palestin. Siapa? Makin datang lagi Ubaidah. Okay. Makin keluar lagi ulama dari Yusuf Qaradawi. You bunuh Ahmad Yasin. Gantung Said Qutb. Okay? Lahirlah Dr. Morsi. Yang orang ingin juga memperjuangkan Al-Quran. Itu membunuh individu belum tentu masalah. Ketika meninggal Hamzah, Sayyidina Hamzah, sahabat lain masih ada. Okay? Dan Rasulullah signal kepada sahabat-sahabat, tolong perhatikan generasi-generasi muda. Terima kasih dengan imam kita. Yang muda naik ke depan. Kita tu, kalau saya pagi tu pun dah ngiluk kaki. Ya. Baik tu orang nanya ni kata, Ustaz, kenapa dah ngiluk kaki? Saya ada cerita lagi. Ya. Buat kita, umur kita semakin berjalan. Persiapan untuk generasi yang akan datang. Itu nama berfikir masa akan datang. Jadi, dua prinsip nak kita tekan bersama ini. Pertama adalah tanamkan nilai-nilai prinsip asas. Nanti hal-hal lain akan mudah settle. Kalau ini tidak ditanamkan, masalah. Sebab itu kenapa nanti orang madah, kenapa di pendidikan kita begini Ustaz, tapi hasil masyarakatnya begini. Sehingga ada yang dalam politik itu menggunakan kaedah Sayyidina Ali itu. Kena umat tu si bagus ya. Ya Amir Mu'minin. Sebab aku siklah lebih bagus. Satu. Yang kedua, kita orang pun sik juga lebih bagus daripada umat terdahulu. Jadi, itulah umat itu jadi kacau. Gimana enggak? Baru dites dengan Coldplay aja. Tes aja enggak? Kan? Kita sedang berperang. Orang, entah dites Coldplay, di sini aja. Belum lagi betul-betul Dajjal datang. Enggak? Bawa dites konsep aja. Itu saya ada. Kalau macam yang ada iman umat kita tu nang lemah. Dan terakhir juga saya nanggah ada isu sekarang ini, isu bagus tu. Jam ni jum subuh gitu. Jum subuh supaya subuh kami. Itu saya kata memang hebatlah. Saya berharap juga macam masjid negeri, masjid jami' mungkin boleh berfikir babnya. Okay.
Carilah macam ni gaya idea ya, saya madah idea gila saya. Suruh saya ceramah, suruh Datuk Siti berselawat. Sebelah tu Datuk Siti, sebelah tu Ramli Sarip. 10 minit saya bahas ayat sikit, Ramli Sarip. Tuhan, ku datang padamu. Tuhan, ku ketuk pintumu. Benar? Datang seorang tu Datuk Siti dengan suara halusnya. Sallallahu ala Muhammad. Okeylah. Saya ingat memang Masjid Jami' full. Pusak Masjid Jami'. Terus 6-7 ekor kambing dipanggang. Okay, jemaah yang datang boleh ambil kambing. Oh, senang makan. Okay, yang lelaki yang nak remaja tu combo A, KFC, McDonald. KFC juga Ustaz. Carilah apa yang terbaik, mungkin laksa, mam laksa kah? Atau kolok Haji Saleh. Oh, belah nun, mam laksa, belah nun, kolok Haji Saleh. Lain cerita Ustaz pagi tu. Okay. Jadi, apa yang saya nak bawa untuk kita bersama? Kalau kita tengok di dalam As-Sa'di, di dalam penerangan ayat ini, dia mengatakan, hal ini bukanlah suatu kebajikan yang dimaksudkan daripada hamba, sehingga banyak pembahasan dan perdebatan tentangnya adalah merupakan usaha yang melelahkan, tidak menghasilkan kecuali perpecahan dan persisihan. Awal-awal As-Sa'di beritahu. Nah, benda prinsip itu yang menjadi suatu yang cukup mahal itu. Sebab itu dalam suatu hadis Rasulullah memberitahu, bukanlah orang yang perkasa itu adalah dengan perkelahian, akan tetapi yang perkasa adalah orang yang mampu menahan diri daripada saat marah. Itu tamsil hadis. Diambil membahas hadis ini tentang tadi. Bukanlah menghadap ke timur ke barat itu jadi satu kebajikan, tapi beriman kepada Allah, beriman itu tamsil dalam hadis juga diambil. Dan hadis-hadis yang semacamnya, akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah. Maksudnya bahawa dia adalah Tuhan yang esa, memiliki sifatnya dan segala kesempurnaan dan terlepas daripada segala kekurangan. Wal yaumil akhir, yaitu segala hal yang dikhabarkan oleh Allah tentang kitabnya. Apa hikmah beriman kepada hari akhir? Orang nak melaku dosa, kurang. Bukan nama dasi ada. Kurang. Nak mula satu, awas akhirat. Nak didik jiwa, awas akhirat, tu yang mahal. Nak melakukan sesuatu, rasuah nak terjadi, awas akhirat. Nak curi, awas akhirat. Nak berzina, awas akhirat. Logiknya kalau kita nak beriman, yaitu segala hal yang dikhabarkan oleh Allah tentang kitab. Apa yang telah dikhabarkan tentang kitab ni apa? Apa-apa perkara mengambil Quran sebagai referen. Apa kata kitab Allah? Okay? Nah, ambil di sia. Kalau di sini kita berkelahi, berselisih. Fa in tanazatum fi syai'in faruddu ila Allah wa rasulihi. Jika kamu berselisih tentang sesuatu, kembalilah kepada Allah dan Rasulnya. Kita ni menurut pandangan saya. Menurut pandangan saya, you aja kah ada pandangan orang lain? Ya? Atau apa yang telah dikhabarkan oleh Rasulnya lah hal-hal terjadi, iaitu tentang kematian. Wal malaikah. Apa hikmah sedikit beriman kepada malaikat? Nak mula sesuatu, malaikat catat. Apa namanya? Bahasa kita kan itu. CCTV. Kena CCTV dipasang. Mengurangi kadar. Mun apa-apa terjadi, nanti bila kita kata, oh malaikat mencatat, kita si berani, maka kita akan buat hal yang baik-baik. Sebab malaikat sedang catat. Sebab malaikat ni ada tidur. Malaikat jangan catat, tu ada tu kasbut buat betul. Dia minum je saya. Dia dapat malaikat beri kasbut buat betul. Okay. Kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Rasulnya yang paling agung adalah Al-Quran. Mereka akan beriman kepada hal-hal yang dikandung oleh kitab tersebut. Menyangkut soal hukum-hukum. Beriman kepada Nabi. Nabi ini kita ambil sebagai leadership, kepimpinan. Apa kata Nabi? Bukan apa kata hati. Siapa pun orang madah, tunggu dulu. Nabi utama. Mu Nabi dah madah kata, siapa pun kau si dapat nerima. Yang dikata Nabi, aku ikut. Itu nama kepimpinan Nabi. Okay? Tanda cinta kita berselawat. Tanda kita berkorban
mengamalkan apa yang dibawa oleh Nabi. Allah menjelaskan hal ini bahwa harta itu sangat dicintai oleh jiwa dan sebenarnya seorang hamba tidak mau mengeluarkannya. Ini nak dijelaskan di sini, apa yang dalam diri kita itu menjadi Tuhan. Sama apa? Tersaup sikit. Apa yang banyak dalam diri kita itu yang menjadi Tuhan dalam kehidupan. Anak, istri, pangkat, harta, itu lebih banyak dalam diri kita dibanding dengan Allah. Sebab itu nanti bila dikatakan Allahu Akbar, saya ada kick gila, saya ada berasa gila. Baik yang besar dalam diri, pangkat, kedudukan, harta. Maka hal ini adalah sebagai tanda daripada keimanan. Di antara memberi harta yang dicintai adalah bersedekah saat dia dalam kondisi sehat lagi kikir. Dua kondisi. Nak bersedekah, ada orang nanya atau kemandah, Ustaz, dasik mampu ni nak sedekah sekadar kemampuan. Okay? Bahawa Allah sih nangga jumlah. Okay? Mudah sih kemampuan kita nak ambil sedekah subuh juga. Inilah kaya 10% ke ada, 10% lah. Okay? Ini kita nak lebih-lebih. Okay? Sebab kita juga digalak si kikir, si jua terlalu melepas. Okay? Berhabis kita ambil jalan tengah. Demikian juga bila sedekah dikeluarkan ketika dalam kondisi kekurangan, nescaya itu lebih utama. Kenapa sedekah orang miskin lebih bagus daripada sedekah orang kaya? Betul lah. Sebabnya dalam ketidakupayaan. Kalau orang berada, ada segalanya. Kerana dalam kondisi seperti ini, ia lebih suka menyimpannya ketika dia mencemaskan akan terjadi, artinya takut dalam kefakiran. Maka dia banyak menyimpan. Dan kepapaan. Demikian pula mengeluarkan barang yang paling berharga daripada hartanya, ada apa yang ia cintai. Dan harta tersebut sebagaimana Allah mengatakan lan tanalul birra hatta tunfiku ma tuhibbun. Itu boleh jadi simpanan kita. Ali Imran ayat 92. Kamu tidak sekali-kali sampai kepada kebajikan. Ini jalan kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebagian harta yang kamu cintai. Ma tuhibbun. Saya kadang-kadang lupa ayat itu lagi, itu bertemu lagi ayat itu. Nak ngetes kita pun, barometer. Filter kita pun. Kamu sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebagian harta yang kamu cintai. Berat. Okay? Setiap mereka itu adalah di antara orang-orang yang memberikan harta yang ia cintai. Gayanya tu panjang. Tapi saya ringkaskan. Maka untuk pertama, dah nak ketujuh. Membina asas keimanan itu menjadi prinsip untuk membina sahsiah pribadi. Yang kedua, ketika iman yang tegar, iman yang utuh, iman yang bagus, maka hal-hal yang menyangkut permasalahan duniawi itu akan jadi ringan. Apa aja masalah? Masalah ekonomi, masalah apa? Ringan, mudah. Yang ketiga, ketika mana seseorang itu berpegang kepada keimanan kepada Allah SWT dan termasuk hari akhir itu tadi, maka selesailah segala permasalahan-permasalahan umat, dan itu merupakan jalan untuk mencari titik penyelesaian. Tangga aja masalah kita, di sini puncanya. Kalau macam ya, kita akan menemu punca. Dan terakhir untuk kita bawa bersama, ketika membuat amal kebajikan itu sendiri, perhatikan mana yang diutamakan, mana yang dikeduakan. Priority dan super priority. Sehingga dengan ini, ketika kita bergerak berbuat, Islam memiliki solusi di dalam menyelesaikan segala permasalahan umat. Sehingga dengan ini, kita si miskin konsep, kita si miskin idea, dan kita si kalah isu. Apa aja isu? Ada jawapannya untuk kita
bersama. Wallahu a'lam bishawab. Diajak untuk pagi ini, insya-Allah kita akan sambung di minggu yang akan datang, insya-Allah. Kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdi. Wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.